امانه dalam إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده قال الله تعالى في القران الكريم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أشدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلاله وكل ضلاله في النار ما أَسْرَ الْمُسْلِمِينَ رحمني الله. الله اللَّهُ في هذا اليوم في هذا Ketakwaan dalam artian anta'amala bi ta'atillah ala nurin min Allah tarju sawab Allah. Hendaknya kita melakukan segala perintah ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala di atas ilmu dari Allah Subhanahu wa taala di bawah bimbingan Allah Subhanahu wa taala dengan mencontoh nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kita mengerjakan itu semua Kita mengharapkan pahala di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Dan takwa dalam artian Antatruga maksiat Allah Ala nurin min Allah Takhafu ikhob dan takwa juga dalam artian kita meninggalkan apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan menahan diri kita untuk tidak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, mengharamkan apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, menghalalkan apa yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan dasar ilmu, cahaya dari Allah Subhanahu wa taala, dan juga mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala serta takut akan azab Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam tetap tercurahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada keluarga beliau, kepada para sahabat beliau, kepada kaum muslimin, kaum mukminin yang senantiasa berpegang teguh memperjuangkan sunnah sunnah beliau sallallahu alaihi wasallam. Masyarul muslimin rahimani wa rahimakumullah sudah menjadi watak dan sifat bagi manusia. Mereka mencintai ketamakan sudah merupakan bawaan hidup manusia mereka senantiasa rakus terhadap kenikmatan duniawi mereka akan senantiasa memandang indah menjadikan segala sesuatunya indah asal itu urusan duniawi mereka senantiasa berlomba-lomba mencurahkan segala bentuk harta dan juga waktunya untuk meraih yang lebih besar untuk meraih yang lebih menggembirakan hatinya berupa kehidupan duniawi ya mereka senantiasa memandang keindahan akan setiap urusan mereka mereka akan senantiasa menjadikan urusan dunia mereka adalah sesuatu yang indah dan demikianlah Allah SWT mengatakan Zuyyina linnasi hubbus syahwati minan nisa'i wal banin Dijadikan indah dalam pandangan manusia Oleh Allah SWT berupa asyahwat Senantiasa mereka memperturutkan hawa nafsunya Terhadap apa? An-nisa' Terhadap perempuan-perempuan mereka tidak pernah cukup terhadap perempuan-perempuan. Walbanin -perempuan. dan mereka senantiasa berlomba dalam lomba dalam memperbanyak keturunan, membangga-banggakan setiap keturunan mereka. Walqanatiril mukang tarati minat zahabi walfitdo. Tidak hanya itu, dalam harta benda pun mereka berlomba-lomba. Untuk senantiasa mengumpulkan Memperbanyak hartanya Meraih kekuasaan Mencari pangkat yang lebih tinggi di hadapan manusia Dan juga kendaraan yang indah Yang bisa dipamerkan terhadap saudara-saudaranya Bisa mereka banggakan di hadapan kaum muslimin bahawa mereka termasuk orang-orang yang ber, berduit orang-orang yang kaya memiliki derajat yang tinggi di hadapan manusia wal an'ami wal hars binatang ternak juga ladang yang luas dzalika mataul hayatud dunya kata Allah Subhanahu wa taala itulah kekayaan dunia keindahan dunia kehidupan dunia yang menipu mereka wallahu indahu husnul ma Namun sesungguhnya apa yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi kita di kehidupan kelak di kehidupan akhirat itulah tempat kembali kita ma'isyarul muslimin. Jangan kita tertipu terhadap nikmatnya dunia dan salah satu tujuan diutusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap utusan Allah Subhanahu wa taala setiap para nabi mereka senantiasa berusaha untuk mengingatkan umatnya terhadap apa terhadap dunia. Ketakut dunia, berhati-hatilah kalian terhadap duniawi. Mereka menipu. Mereka membawa kehancuran bagi kita jika kita mempunyai rasa tamak, rasa rakus terhadap kehidupan duniawi. Ya kaumi, inna ma hadhihil hayatud dunya mata. Sebagaimana berfirman oh, kata Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-Ghafir. Salam surat Ghafir, Nabi Musa alaihi salam berkata terhadap umatnya, "Ya qaumi inna ma hadhil hayatud dunya mat." Wahai kaumku, sesungguhnya kehidupan dunia ini adalah kehidupan yang menipu. Dia indah, dia nikmat tapi mereka membawa membawa sesuatu yang yang buruk bagi kalian. Itulah kata para nabi terhadap umatnya mereka senantiasa mengingatkan jangan sampai kita lalai terhadap kenikmatan dunia kenikmatan yang menipu kenikmatan yang sejatinya berupa penjara bagi kaum muslimin bukankah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda mengingatkan kita ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir dunia itu penjara bagi seorang muslim bagi orang-orang yang berserah diri kepada Allah Bagi mereka yang beriman kepada hari akhir Hari pembalasan Mereka paham bahawa dunia ini adalah penjara bagi mereka Dunia ini bukan tujuan akhir mereka Bahkan dunia ini adalah jannahnya orang-orang kafir Kehidupan yang telah diberikan oleh Allah SWT Untuk orang-orang yang ingkar kepada Allah SWT Orang-orang yang durhaka terhadap Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang membangkang terhadap perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, itulah dunia. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita, "Haufatil jannatu bil makarih." Surga itu ketika kita ingin menginginkan surga, ingat bahwasanya surga itu dikelilingi dengan hal-hal yang di, yang dibenci oleh kaum muslimin, yang dibenci oleh umumnya manusia wa huffatil na wa huffatin nar bisyahawa sebaliknya apabila mereka menginginkan kehidupan dunia kehidupan yang dipenuhi oleh kesenangan kesenangan-kesenangan terhadap wanita terhadap anak keturunan terhadap harta benda dan jabatan justru itulah yang mengelilingi nerakanya Allah Subhanahu wa taala waliyatu billah maka hendaklah kita maisrul muslimin perhatikan peringatan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita mengharapkan kehidupan yang mewah di dunia. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Mali wa mali dunia." Apa sih perluku terhadap dunia? Apa sih pentingku terhadap dunia? Ma ana fid dunya karakib. Sesungguhnya aku ini di dunia ini seperti orang yang mengadakan perjalanan. Seperti seorang musafir istadalla tahta syajarah yang menemukan suatu pohon yang rindang, suatu pohon yang besar yang rindang. Kemudian istirahat di bawahnya, thumma raha wa tarakah. Dan dia pun akan meninggalkan pohon tersebut. Itulah kehidupan dunia sangat singkat. Tidak ada artinya bagi kehidupan kita di akhirat nanti. Oleh karenanya kita senantiasa diingatkan di hari Jumat yang mulia ini. Senantiasa Al Imam membacakan surat Al A'la yang berisi bal tu'thirun al hayat dunya wal akhiratu khairu wa abqa namun kebanyakan dari manusia itu senang terhadap dunia cinta terhadap dunia mereka mengerahkan seluruh tenaganya pikirannya Hartanya, waktunya untuk mengerjar dunia Bahkan ketika di hari Jumat pun mereka rela Untuk mendatangi rumah-rumah Allah SWT setelah ada panggilan adhan Mereka rela berada di sof yang paling belakang Mereka tidak berlomba-lomba untuk menuju sof yang terdepan Untuk apa? Untuk dunia mereka Kata Allah Wal akhiratu khairu wa abaku. Namun ketahuilah bahwasanya kehidupan akhirat itu lebih baik bagi kita. Lebih baik bagi kita akibatnya dan juga lebih kekal tidak ada kematian setelahnya ma'isrul muslimin. Maka hendaknya kita hanya berharap pahala yang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kenikmatan yang kekal abadi yaitu di surganya Allah Subhanahu wa taala. Namun jangan lupa nasib kita. Nasib kita di dunia tetap kita harus bekerja, harus memiliki ongkos harus memiliki dunia untuk bertahan hidup karena dakwah pun butuh yang namanya yang namanya dunia jangan tinggalkan dunia namun beratkan hidup kita tujuan kita hanya untuk akhirat kita kelak aku lu kali hada astaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi wa man walah. Ma muslimin rahimani wa rahimakumullah. Itulah manusia, manusia senantiasa dihiasi dengan rasa tamak, rasa rakus terhadap kehidupan dunia. Itulah ketamakan yang tercela, ketamakan yang tidak terpuji, ketamakan yang buruk yang mengakibatkan kita dijerumuskan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam nerakanya wal iazu billah. Oleh karenanya mestrul muslimin justru manusia itu harusnya memiliki tamak. Harusnya memiliki kekerakusan terhadap kehidupan akhiratnya bukan kehidupan dunianya karena kehidupan dunia adalah tercela maka ketamakan dalam kehidupan akhirat itulah ketamakan yang terpuji justru itulah untuk kita hidup justru itulah untuk kita pegang pada hidup kita untuk bisa menuntun kita kepada rida Allah Subhanahu wa taala Harusnya kita rela menyia-nyiakan harta kita, tenaga kita, waktu kita hanya untuk apa? Untuk akhirat kita. Karena itulah tujuan kaum muslimin. Justru kita seharusnya rela membagi-bagi waktu kita untuk apa? Agar kita semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang harus dimiliki oleh setiap muslim. Rasa tamak akan kehidupan akhirat. Bukan ketamakan dalam kehidupan dunia mereka harus senantiasa beramal solih. Mereka takkan tidak akan cukup dengan amalan-amalan wajibnya. Mereka tidak akan cukup dengan amalan sunnahnya. Mereka akan senantiasa berbuat baik untuk mengharapkan ridha Allah Subhanahu Wa Taala untuk mendekatkan diri mereka sedekat-dekatnya dengan Allah Subhanahu Wa Taala bukankah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan tentang firman Allah subhanahu wa taala di dalam hadis qudsi wa ma yataqarrabu ilayya wa, wa, wa ma yazalu yataqarrabu ilayya abdi bin nawafil sesungguhnya senantiasa ada di dalam dalam hambaku di dalam setiap hambaku rasa senantiasa ingin menambah nambah amalannya mereka tidak puas dengan amalan wajibnya mereka menambah dengan amalan amalan sunnahnya untuk apa untuk mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala hatta ubi'ahibah kata Allah Subhanahu Wa Taala sampai aku mencintai dirinya dan termasuk ketamakan kita terhadap akhirat yaitu ketamakan kita terhadap Al-Qur'an. Bukankah menantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Dzunurain Utsman ibn Affan radhiyallahu anhu beliau mengatakan berpesan mengingatkan kita Lau taharat qulubukum ma min kalamillah Seandainya hati-hati kalian bersih Bersih terhadap maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, bersih terhadap ketamakan dunia. Hati kalian tidak akan pernah puas terhadap kalamillah. Tidak akan pernah kenyang terhadap firman-firman Allah Subhanahu wa taala. Kalian akan terus membacanya, terus mendalami artinya, terus senantiasa berusaha untuk mengamalkan dalam kehidupan kalian. Itulah ketika kita memiliki ketamakan yang sempurna, ketamakan yang terpuji yaitu ketamakan kita terhadap kehidupan kita di akhirat kelak, bukan ketamakan terhadap kehidupan yang tercela yaitu kehidupan dunia ini. Semoga kita diberikan kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesabaran oleh Allah Subhanahu wa taala diberikan keistiqamahan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk senantiasa merasa tamak terhadap kehidupan akhirat innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima allahumma salli 'ala muhammad wa 'ala ali muhammad kama sallaita 'ala ibrahim wa 'ala ali ibrahim innaka hamidum majid allahumma barik 'ala muhammad wa 'ala ali muhammad kama barakta 'ala ibrahim wa 'ala ali ibrahim innaka hamidum majid اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات للمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب دعوة يا قاضي الحاجات اللهم انا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اتنابه ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا كره اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وكنا عذاب النار عن الحمد لله رب العالمين وأكيم الصلاه